Chain marketing system ni kahai baniya kwbang wngwi tongkha haste gwnangwi. Huijak koktwmani bisingtwi saimanwi koktisalni horono Agulini dalbidal thaini simi brown sugar ni logi khorok bai phekjaknai manwini baniya khlainaino romkha Salka thanani police. Koktisalni horo Salka thanani police ni thani koktwma sokpaikha Rajakhor Aulini Gandhi School bai khopjak brown sugar phalwi tongkha khoroktham sikla. Koktwma manwi Gandhi School gana amchaio naitukmung khlaikha. Naitukmungo College Tila Gandhi School gana Tonakor Chaudhary ni mungwi khoroksa no romkha police. Bini thani no brown sugar mankha police. Aboni logi teibo khoroknwi no romkha bo. Aboni ulo borokno swngmung khlaikhe koktisalni horni bisingno Rajakhor Aulini Women's College amchaini simi tei khoroknwi no romkha police. Tei borokni thani 25,600 rang mankha. Kaiba mobile, bike, scooty ni logi 360 kotora mankha police. Romjaknairok wngkha Tonakor Chaudhary, Ajay Pal, Arjun Sarkar, Pitush Sarkar tei Abhijit Saha. Tangsalo Salka thanani OC Prosenjit Sen a koktwma saklaikha. Bo saklaikha, romjaknairok kwdwkma sal romwino Rajakhor Aulini College Tila, Mahatma Gandhi School, Maharajganj hatini logi dalbidal amchaio brown sugar phalo hwnwi. করে নিয়ে আসি। টোটাল পাঁচজন লোক এখানে ডিটেইন হয়েছে। তাদের মধ্যে তান্নাকর চৌধুরী, অজয় পাল, অর্জুন সরকার, পীযূষ সরকার, অভিজিৎ সাহা। এই পাঁচজনের মধ্যে তান্নাকর চৌধুরী মেইনলি পাউচ এবং ভায়েল রেখে, সে বিক্রি করে পীযূষের নিকট, পীযূষ বাকিদের কাছে বিক্রি করে। এই চেইন ভাবেই তারা এখানে প্রত্যেক দিন আমাদের কলেজ টিলা এবং গোলবাজার এলাকাতে contraband, illegal contraband sell করছে। তো তাদের তল্লাশি করার পর আমরা যে ভায়েল এবং পাউচ, যে suspected brown sugar, wait করার পর দেখতে পাই এতে মোট 14 gram brown sugar মজুদ আছে। তাদের কাছ থেকে 360টা ভায়েল আমরা suspected brown sugar সহকারে উদ্ধার করি। মোটরসাইকেল দুটো, একটি scooty, cash rupees প্রায় 25,600 টাকা, পাঁচটা মোবাইল ফোন। তো আমরা তাদের কাছে একটা এনডিপিএস কেস নিয়েছি। A salo Salka thanani OC Sanjit Sen saklaikha, police remand sanwi tangsalono adaloto tisajaknai borokno. Bureau Report, Kokkhorang.